Oğlum herkesin Ama durumu kötü yani. gerçekten uykuda can çek. Kullanıyorum da o gün unuttum. Her gün unutuyor. Gerçekten inanılmazsın yani. Hastamız dedi ki 2 defa, işte kaç defa burun ameliyatı oldu? 2 kere. Baba hiçbir burun ameliyatı uyku apnesini tedavi etmez. Horlamayı tamamen geçirmez. Mutlaka ve mutlaka ekstra tedaviler gerekir. Burun ameliyatını kim yaptıysa eline sağlık. Gayet güzel yapmış. Sorun burunda değil zaten. Sorun daha aşağılarda. Ve uyku apnesi, yüksek derecede uyku apnem var.